miracle de Notre-Dame. La cellule est triste et la nonne aussi. Ô nonne mignonne, est-ce un grand souci qui vous fait veiller et, par la cellule, rôder en tremblant, brune libellule? Minuit sonne, il faut détacher enfin la guimpe rigide et le voile fin. Du sombre cocon de laine et de serge, papillon de soie, un corps frêle émerge. Et, morte au cœur vif qui s'ensevelit, elle glisse au froid linceul de son lit. Mais, pieuse, avant de souffler sa lampe, son regard admire au mur une estampe, où l'on voit la Vierge et l'enfant Jésus, le serpent dessous, le nimbe dessus. Ô pleine de grâce, ô Vierge des Vierges, mon âme à jamais sera l'un des cierges, allumé devant votre pâle autel. Aucun souffle issu du monde mortel n'inclinera l'âme au ciel dirigé, hors de la paisible blême rangée. Loin du cloître obscur, disent les échos, dans la plaine et dans les bois musicaux, il est des rayons, des ailes, des roses. Mais nous réprouvons la beauté des choses, car le diable en fait, à l'occasion, un commencement de perdition, au couvent parfois les pensionnaires tiennent des propos extraordinaires. Bah, les fiancés sont leur entretien. Le malin les trompe, et nous savons bien, nous qui vous gardons des âmes sans tache, que les démons seuls portent des moustaches. Adorez sans fin votre sacré cœur, dans le demi-jour étoile du cœur, hors de l'encensoir, corbeille enflammée, voir s'épanouir des fleurs de fumée. Jeûner, apporter le lys virginal de son rêve au noir confessionnal, subir, s'il le faut, le rouge silice, bénir l'amertume, aimer le calice, et de tout son être, heureux paria, ne faire qu'un long Ave Maria, jusqu'à la clarté de leur dernière heure. Telle est notre part, et c'est la meilleure. Pourtant un désir, éclos d'un regret, m'occupe l'esprit plus qu'il ne faudrait, et j'en sens toujours la fine piqûre. Quand s'ouvrit pour moi la demeure obscure, jeune et m'effrayant de l'antique seuil, j'eus pour le bas monde un dernier coup d'œil. Le joli printemps venait de renaître, dans le cadre en fleurs d'une humble fenêtre, une mère, avec un air triomphant, baisait les cheveux d'un petit enfant. Cette vision, hélas, m'est restée. Chevelure pâle et presque argentée, 12 yeux où l'on voit sourdre et s'aviver, un clair tremblement d'âme à son lever, bouche étroite au sein qui de lait l'arrose, s'ouvrant comme un cœur de petite rose, vous faites ma joie et ma peine un peu. L'ange dans l'enfant descend du ciel bleu. Il est chérubin, mais il est poupée. D'une bouche noire au vol attrapé, ou d'un hanneton savamment lié, guérir son chagrin bientôt oublié, le fuir, le saisir, feindre qu'on l'évite. Ah, les jolis jeux qu'on apprendrait vite. Oiselet sans plumes, aux ailerons blancs, il bat l'air avec des gestes tremblants, dès que monte aux cieux l'aurore vermeille. Aurore comme elle, il veut qu'on s'éveille, riant et pleurant si l'on ne rit pas. Il fait sur le lit 1000 petits pas. On le gronde, il va se blesser s'il tombe. Vois donc, tu n'as point d'aile, ma colombe. Mais lui, tout fâché qu'on l'a retenu, il vous clôt la bouche avec son pied nu. Vierge qui m'entend, telle est ma chimère. Je souffre et languis, et je trouve amère la douceur d'aimer votre nom divin, à cause d'un rêve aussi doux qu'avant. Certes, le désir dont je suis mari n'est qu'un léger mal, ô Vierge Marie. Au prix des longs deuils et des longs ennuis, qui furent vos jours et furent vos nuits. Mais vous compensez le malheur sans trêve, qui fit, vous perçant le cœur de 7 glaives, une rose rouge, hélas, de ce lys, dame des douleurs, vous aviez un fils. Elle dit,
son œil s'éteint et sa lampe. Un miracle alors descend de l'estampe. Quel rêve plus beau a-t-on jamais vu? Noël, c'est la Vierge et l'enfant Jésus. Des rayons autour sont comme une averse, et dans la splendeur que son pas traverse, elle traîne un bruit royal de satin. Sa robe, couleur d'astre et de matin, éblouit de tant de perles brodées que l'on ne peut pas s'en faire une idée. Et le manteau, certes, est plus riche encore. L'enfant Jésus porte une blouse d'or. Sans elle, il aurait aussi bonne mine. Ses mignons souliers furent dans l'hermine, taillés par Crépin, cordonnier du ciel, et d'un seul rubis ayant goût de miel, le hochet heureux que pressent ses lèvres fut fait par Éloi, patron des orfèvres. Marie est assise au bord du chevet. J'accorde souvent plus qu'il ne rêvait à qui m'invoqua d'une âme sincère, mais en vain mon cœur maternel se serre. Vierge sans enfant, de pitié pour vous, n'aura point de fils qui n'a point d'époux. Pourtant il faut bien qu'on vous le réconforte. Aussi mon Jésus que je vous apporte. Chaque nuit, jusqu'au lever du jour bleu, vous aurez pour fils votre petit Dieu, et vous gronderez celui que l'on prie. Baise-la, mignon, pour qu'elle sourie, et jouez tous deux, je regarderai. Et depuis, Jésus, en habit doré, sans faute descend, dès que minuit sonne, jouait sur le lit de l'heureuse nonne.